Ætlum að til hamingju, þetta var sætt. Þetta var æðislegt, takk fyrir, þetta var geggjað. Þið komu gríðarlega einbeittar til leiks í dag. Já, við vorum ekki nógu góðar í síðasta leik, sérstaklega í öðru leik, þá mistum við að stappin. Og við ætlum bara að sýna hvað við getum, við vorum miklu betri heldur en það. Var allar hópurinn svona virkilega einbeittur fyrir leikinn? Já, nú var Birna ekki með og svona, þannig að það var kannski smá sjokk fyrir ykkur eftir síðasta leik. Hvernig kom það svona inn í hópinn? Ég held að það hafa bara gefið okkur auka kraft, við vorum svolítið pirraðar yfir þessu og þetta gaf okkur bara auka kraft til að ná í sigurinn. En þið voru einhvern veginn á tánum allan leikinn og voru yfir allan tíma þannig að þið ætluðu bara að klára þetta? Já, ekki spurning. Er þetta eitthvað sem að þú áttir von á í haust þegar þið byrjuðu? Nei, ekkert endilega. Ég meina að við vissum alveg hvað við gætum og hvað við erum góðar og við vorum okkar markmið og þetta er bara geggjað. Og það tekur við núna ja, skemmtilegu fögnuður næstu daga bara þegar ekki? Heldur betur maður. Og svo bara, svo kemur nýtt keppnisár í haust og þið ætlið bara að halda áfram með sama hópi þegar ekki, áttu vona því? Jú, ég held það, ég veit ekki að neina öru. Til hamingju. Takk fyrir.